Bagaimana hukum seseorang pembeli yang mau membeli tetapi banyak sekali meminta kurang sehingga tidak menyebutkan modal dasarnya? Bagaimana hukumnya? Pembeli banyak minta kurang. Hana peureulée tajak peugah pangkai. Tapeugah mantong nyang jeuet lôn bi dit noe. Taiem laju lé nyan. Geukeulakée cit kureueng lom. Dua goe geulakée hana taseuôt, ka aman kan? Peugah pangkai meunyoe jujur jeuet. Biasa tanyoe hana jujur bak peugah pangkai, teutap ka lheueh na laba meupadub persen. Atret hana habéh atret. Solusinya diam saja. Geutanyong phon nyoe padub barang nyoe, 75. 60 atau 50 jeuet kheun, nyang jeuet lôn bi 70. Nyan ie maju peue peugah-peugah je. Ureuëng peugah haba sidroe hana tatanggapi kan, hana geumaju lé. Peugah pangkai jeuet meunyoe beunar.